Jay ukhamaw, yast jilat kullakanaka, yast jilata arxat'iri Alfredo Condori Guzmán, jaypampi aruskipt'araktan jichhaxa yaqha jilatanakampiwa aruskipt'arakiñän, kunatix pachax mäkiw sarant'araki, niyaw 30 k'atampixaraki, 4 jayp'u pacha. Provincia sistanay José Manuel Pando tuqita, jutawarakitän jilata Silvestre Espejo, jaypapiniya. Jilata Silvestre, kamisaki, aski jayp'ukipanay, arst'awayañäni. Buenas tardes, hermano Freddy. Wali uñt'atätaw, hermano Freddy. Trabajta aka Radio San Gabrielan. Q'apt'asiñäni, hermano Freddy. Hermana Nancy también. Buenas tardes, hermana Nancy. Jumant'asnasti. Wali arst'awayañäni, jilata Silvestre. Bueno, naya arst'awayä situación wali fregata, wali preocupataxtan, manq'añanakax cielokampiniw subibaxi, arroz, fideo, aceite, jan wali tiempopinixiw, hermana. Qullqi jani alcanzasxiti. Ukat gobernantinakaxa, facilaki pan de batalla está subvencionando sas propaganda. T'ant'apas alasit t'ant'jamaki lurxapx panaderonaka. Subvencionataxa de 60 gramos tiene que ser sischixay ukat. Mä 40 gramos ukhumakixi t'ant'anakas ukat. Gobiernoxa sum alawasi uk propagandar uchasi, inach apoyapxitan sas. Niktis apoykaniti, taqini jani jiwasar kun jan yanapiwaykistuti. Na políticxat arst'añ munta. Jichha políticonaka derechkamaki wal junt'upti, Tuto Quiroga, Samuel Doria, Manfred Reyes, uka derechanakaxa, Tuto Quiroga, por ejemplo, golpista es, era su vicepresidente general Hugo Banzer el finado. Él es, pues, dictador. Ahora Samuel Doria, otro que es de la derecha, privatizador. Nos han privatizado Cemento Viacha. Cuando era en gobierno de Gonni, era ministro, no sé de qué cartera, ukhasay uk mä juk'a qullqimp alasiwayix Cemento Viacha. Ukat jani yaqhipax yatkitix. Ahora Manfred Reyes Villa, otro era alcalde. Cuando era alcalde, no, gobernador era, ¿no? Gobernador Santa Cruz. No, de Cochabamba era. Cochabamba. Ukapacha UMSS privatizañ munäna. UMSS aljasiñ munäna, ukat jichhax wali angelito tukupxi. Vamos a ser salvador de Bolivia. Nosotros en Samuel Doria kamsisa, en 100 días todo vamos a arreglarse. 100 días jupax privatizañ munpacha, aljaña. Privatización kuns apanixa, pobrezaru apist q'al privatizado, 80% jupanaka transnacional apasipxixa, 20% nomás quedas para Bolivia. Khumay lurapxix. Tuto Quiroga otro, yo voy a salvar Bolivia, sasa, jan yatirirux creeyapxiya, ukat jani yatirix jani creektanti. Otro que son de la derecha, Manfred, khum jaqinakaru engañañ munistu. Naya ruwt'irist compañeronakaru, jan engañasnat aka derechan. Jichha kunjams votañän, hermano Freddy. Derechkamakiw jichha obligañ munistu votacionan. No hay a quién votar, la gente originario del campo, ¿a quién vamos a votar? Ukaw nan jiskt'äwixa. Derechkamakixay candidatoyaskcha. Jichha aka gobierno Arcepi war jalt'äwayistu, ukay ukhum derechanakamp contactasiwax. Jichha khitirus apoyañän, hermana Nancy, a ver, Sam, a ver, jani khitir apoyañas utjkiti. Kunjams apoyañän jichha eleccionan. Ukap kimsa semanaki faltxi, ukay preocupacionax. Jichhaxa obligañ munistuxa, derechkamaki jichha saraski candidato. Ukaru jichha obligañ munistu que voten. Si no, no va a haber en votación, no va a haber en elecciones, vamos a militarizar policías, vamos a sacar policianakam anjatasin, obligañ munistu que votemos por la derecha. Ukay anchhitax jan walïkitix, hermano Freddy. Uk arst'asiriw jut, hermano Freddy. Waliki, jilata Silvestre. Jay ukay, ¿no? Kunatix jichhürunakanxa markachirinaka sapxiw, kipka, kipka aymar jilat kullakanakata, Janiwa mä representante jay ukax utjkiti, aka chhijllawinakar jani sarantkiti. Chukiyawu markanakap jay jupanakatakikiwa sasinwa qhanañcht'apxarak. Jay ukaw llaki jichhürunakanxa. Pero aksa tuqitxa propuestas, socializaciones, jay ukas utjañapay. Janiw utjkitixa, ¿no? Markachirinaka taypita, uka kipkaraki, khitinakati sarantapki candidatos, jay jupanakasa. Yaqhipa provincia tuqinakar sarantapxi, uka provincia tuqinakatxa yasta alisnukutaw uñjasipxaraki candidatos jupanakaxa, ¿no? Kunatixa janiwa aski propuesta ukax utjkiti sasina qhanañcht'apxaraki. A ver, markachirinakar kamst'awaysnas tukt'añatak jilata Silvestre, saskayätaw niya juk'akiw utji chhijllawinakar sarant'añatak. Markachirinakar jiskt'ata, a ver, jumaxa arumanti chhijllawinakax khitirus jaqunt'at, naya janq'u jaquntani, janina jaqur sarkat, jay ukakiwa respuestas están iyawsäwinakax jilata Silvestre. Ukapi, hermano Freddy, uka wali llakisiñjamawa. Janixay jiwasax en tiempo de 52 años, uka tiempoxa, q'aranakaki elegipxänxa, gente pobre originaria, no estábamos los 36 etnias, no estábamos en la nueva constitución, por ejemplo, gracias al Evo Morales, siquiera a la nueva constitución nos han puesto. Ahora ya no estamos en tiempo de 52, 52 tiemponxa, q'aranakaki elegipxän, gente pobre, gente del campo, no estábamos tomados en cuenta, janixay jiwasax cuentatäkstayanti, jichha, uka tiempojamay aka derechonakax piensixa, jichha, pero jichha tiempoxa, jiwas originarionakaxa, qillqt'asiri, leyiri, profesionales, hasta abogados, ya, ay, uka derechistanakaxa, equivocasipxipi mäk'ata. Uka 52 anjamay apnaqañcha munistu, ukat jani jiwasax uñattatäxstanxay. Gracias al Evo Morales se ha destapado la olla. Ya sabemos todo. La gente eso piensa, pues, de la derecha que fácil nos va a manejar en el 52, esa época. Ya no estamos en tiempo de inquisición, pues. Ya estamos preparados la gente del campo, hermano Freddy. Jay ukaw jilata, ¿no? Jay ukaw markachirinakasa, yasta amuyt'äwinak, jilata Silvestre, kunti lup'ki jay uksa qhanañcht'awarakis. Walik jilata Silvestre, jan uka familiarakach arunt'awayäta tukt'ayañataki. Bueno, naya arunt'asiwya a mi esposa Isidora Huanca, a mi hija Lidia Espejo, a mi hijo Ramiro Espejo, están ahorita en la casa, ellos deben estar escuchando también. Na ist'apin Radio San Gabriel, hermano Freddy, siempre, cada lunes, solamente no saber jueves. Jueves antes de dialogando con el pueblo, ¿no? Ya, entonces, ist'apxapin, ukat naya, mayan past'anirki, hermano Freddy. Gracias. Walik. Walik, yuspart'atata, askinak sarant'awayxät, jilata Silvestre.